Belai no uanama sincha. Hor kuthugo malkhungo tamo khe hor nangkha saimanya. Koktwma wngkha Khowai Hangkor Champahawar jaga Kubra Nishan Chandra kamini. Takhuk Albit mungwi bini malkhung horni damchini tammani jorao. Kebo do sokana tamo khe hor nangkha. Bini malkhung hor nangwi khama bai belai no uanalaijak teibo takhuk Albit. Tei noksa nok arini borok bo sakha, Albit songni nok nukhung rogo ba sabo ba aswk khitarkha saimanya hinwi. O patimungno twiwi Champahawar PS ni naimwthang bodol rokno koktwma rohorjakha. Mani bo time rogo nwng mo saimankha na? Ang saimamani hwnkha hwnkhe arti 12ta 5 rogo call khaikha ani mama. Mani mama kotor noroni. Hwnkhe ang aphuru nogo, hwnkhe ang to oro ya nok uyango salo. Bwswk sal ni mo gari je tongma jaga ba? Salmani hwnkhe 1 kilometer kasa kasi rogo. Hwnkhe ang kiching oro tongo ta. Hwnkhe ang toni phano, phuru ang oro kwrwi hwnkhe kisa hor di borok bwla. Hwnkhe oro Rajen nukha bo bini gari, bo bini gari borok toni bwla. Hwnkhe bui oro tyre phati kha hwnkhe sob wngkha hwnkhe o nok robo kita kwlang borok o je khlainai rok ta. Hwnkhe borok sai mankha hwnkhe phaiwi naikha bini gari da kham phaimani hwnkhe ani gari khamjak nukha hwnkhe boni gari se borok side khe nok. Hwnkhe borok ano call khaikha, mango call khaikha, hwnkhe nogo bo ang switch off, nogo call khaikha, bo ang call khaikha, bo switch off ma, nok bising tower maya bwla se nogo le, hwnkhe switch off ma wngkha, hwnkhe ophuru ang phaikha, phaimani khe baba song phaikha bono, hwnkhe wngkha ya moto kwrwi khamjak, phone khaiwi bwthar narwk moto kwrwi khe horo. Ma nini kok khe nwng khe bai walai ma rok tong? Nini kwrwi ani kun malai walai ma kwrwi. Nwng kebono sondeho rok tongo? Sondeho rok to tamo sondeho tongnani, khe bo sondeho kwrwi bwkhe. Tamo khlaikha, tak tamo khlaikha hor kuthugo. Abo ang tak saimaya. PS rok kosong naimwthang rok phai nana phikha? Naiphaikha. Naiphaikha bo, bo tamo sawi kwlang? Borok bo sao hwnkhe tak to horo sabo khaikha khaiya tamni sanai borok tongkha thana FIR khaiphaidi borok susto todonto nangya kok sao. Borok khe kebo naitugwi nainani sabo sok abono kunu salangya da? Borok mane FIR khaikha hwnkhe todonto susto todonto borok naini pho. Nini mung khe? Ani mung Olbit Debbarma. Nwng mo bo para? Ani para mo khe present hwnkhe mo Nishan Chandra, hwnkhe ani para just hwnkhe Chandrakanta para. Bo PS bai khojak nwng? Champar PS. Champar PS na? Gari khamphuru nok bwtwi khe saima sa? Do, o kobo. Thaja sisa ba bur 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 bwkhna horo, prothom khe perko, o baji song hai ta. Khe baji song, mo sabo tam tam hi tongo. Khe bokhorok tisa kheno naikha, khe gari se bur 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 bur, gari da kha, ta kha, bur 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 wngo. Khe mo bwkha tongmani burum baram bachaui, bachajak twi khe doga bo phiyogo yang nuhukha ta. Khamani, khe o tal twi ni lai phaikha chwngbo. O, gari khamjak nukha ta? Gari khamjak nukphaikha. Hwnkhe chini gari se khamkha na, uskang chini hamani ham huya bunya aro paina hamani. Sabo sokla bacha bai gade, bacha bai gade hinwi kok kha kai jotono nokhorlaikha ta. Jotono nuklaikha. Nge nini gari bo da gana berajak? O gana berajak. Gari chwng wani ni khe naharwi dum sanya halaikha. Daga laiye. Norok kebono gari kham tongphuru kebono arno haite himwi thamarok, kharwi thamarok, nuk nuk rwkha? Nukya. Nukya da? Ye kaisa no pho nukya. O gari hwnkhe je sokjakma gari hwnkhe saboni abo? Olbini. Nwng para hwnkhe? Nishan Chandra. Nishan Chandra. Mo bo PS kwlai? Ha? Mo bo PS kwlai? Champawa.